Yo nunca creí en los amores que nacen de la traición. Hasta que esa noche en Vigo, con el olor a sal y pulpo frito colándose por la ventana, vendí mi amistad por un roce que me quemó el alma. Mi mejor amigo, Tomás, dormía a metros de distancia, ajeno a que su hermano Rubén acababa de deslizar su mano bajo mi camiseta, susurrándome al oído que el mar no juzga los deseos que ahogamos en tierra firme. Y yo. Joder. Yo le dejé hacer. Porque en ese instante supe que el infierno no era el fuego, sino el silencio que devora lo que más quieres. El corazón me latía como un tambor de moros en la Semana Santa viguesa. Pero no de miedo, sino de una rabia sorda que me hacía cuestionar si la lealtad era solo una cadena que me ataba a una vida que no elegí. ¿Cómo explicas que el primer beso de tu vida sea un robo? ¿Un pecado que te marca como un tatuaje en la piel más expuesta? Me llamo. Bueno. Da igual el nombre. Pero si insistes. Llámame Alex. ¿O no? Mejor no me nombres. Porque en esta historia soy solo el tipo que se equivocó de cama en la casa equivocada. Todo empezó hace 3 meses. En pleno agosto. Cuando Vigo se ahogaba en ese calor pegajoso que hace que el asfalto del puerto huela a alquitrán derretido y a sueños postergados. Yo había llegado de Madrid huyendo de un curro de mierda en una agencia de publicidad, donde pasaba las noches editando anuncios para marcas que vendían felicidad en botellas de cerveza. Tomás, mi amigo desde la facultad en Santiago, me había invitado a quedarme en su piso de la zona vieja. Ese laberinto de calles empedradas donde las fachadas modernistas se codean con bares que sirven vino de Ribeiro como si fuera agua bendita. Tomás era el tipo de amigo que te salva la vida sin pedir nada a cambio. Pelo revuelto como las olas del Atlántico. Ojos verdes que parecían heredados de los celtas gallegos. Y una risa que llenaba habitaciones enteras. Estudiábamos periodismo juntos. Pero mientras yo me perdía en redacciones abstractas, él se lanzó al periodismo local, cubriendo las protestas de los marineros en las rías o las fiestas del Nazareno. Ven. Cabrón. Vigo te cura lo que Madrid te envenena. Me dijo por teléfono. Y yo, con la maleta en la mano y el alma hecha trizas por un desamor que no era ni gay ni hetero. Solo confuso. Subí al AVE y aterricé en la estación de Urzaiz como quien salta a un salvavidas. El piso era un caos precioso, libros apilados en torres inestables. Pósters de Berlanga en las paredes y una cocina donde el olor a empanada de zamburiñas nunca se iba del todo. Pero lo que no esperaba era a Rubén, el hermano mayor de Tomás. Rubén tenía 35, 10 años más que nosotros. Y era como si Vigo lo hubiera esculpido en granito, alto, con hombros anchos de quien ha cargado redes de pesca desde crío. Barba incipiente que le daba un aire de pirata gallego y ojos castaños que te miraban como si ya supieran tus secretos. Trabajaba en una conservera en Cangas, cruzando la ría cada mañana en el barco. Y volvía oliendo a atún y a salmuera, con esa sonrisa torcida que hacía que las vecinas del barrio cuchichearan. La primera noche, cuando llegué, Tomás me abrazó como a un hermano perdido y Rubén solo asintió desde el sofá, con una caña en la mano y el fútbol en la tele. Bienvenido al infierno húmedo, murmuró. Y su voz era grave, como el rumor de las olas rompiendo en la playa de Samil. No hablamos mucho esa cena, caldeira da derrape. Pan crujiente y vino que picaba en la lengua. Pero sentí su mirada, fugaz, como un dedo rozando la nuca. Me instalé en el sofá cama del salón. Y mientras Tomás roncaba en su habitación, yo me quedé despierto, mirando el techo agrietado.
pensando en cómo coño había llegado a esto, 25 años. Soltero crónico. Y un vacío en el pecho que ningún pincho de Raxo podía llenar. Los días siguientes fueron un bálsamo. Tomás me arrastraba a sus rutinas, mañanas paseando por el Castro. Subiendo cuestas que te dejaban sin aliento pero con vistas al mar que valían cada gota de sudor, tardes en el mercado de Apedra. Regateando por mejillones frescos mientras él me contaba chismes del barrio, el tendero que se fugó con la hija del alcalde. La manifestación contra las macrogranjas que había terminado en bronca con la poli. Aquí la gente vive de verdad. Alex. No como en la Capi. Donde todo es postureo. Decía. Y yo asentía. Riendo. Porque con él era fácil olvidar que mi propia vida era un borrador sin corregir. Pero Rubén. Rubén era la grieta en esa fachada. Volvía tarde. Cenaba en silencio. Y a veces. Cuando Tomás salía a cubrir una noticia. Se sentaba conmigo en la terraza diminuta. Fumando un pitillo y mirando las luces de la ría. Tú no eres de aquí. Se te nota en cómo miras el mar. Como si esperaras que te devuelva algo. Me soltó una noche. Y yo me quedé mudo. Porque tenía razón. Yo buscaba en Vigo lo que Madrid me había robado, la sensación de pertenecer. De no ser el marica reprimido que mis colegas de piso sospechaban pero nunca decían en voz alta. No era que yo lo admitiera entonces. Pero siempre había sabido que los tíos me movían algo por dentro. En la uni, había besado a una chica en una fiesta de San Xoán. Pero fue el roce accidental con un compañero en el baño lo que me dejó temblando. Lo enterré. Claro. Bajo capas de negación y apps de ligue hétero que nunca usaba. En Vigo. Con el aire cargado de yodo. Esa negación empezó a agrietarse. ¿Y Rubén? Joder. Rubén era el martillo. Una tarde de lluvia fina. La que gallegos llaman sirimirlo. Tomás me pidió que lo acompañara a una entrevista en Redondela. Quédate con Rubén. Él te enseña el barrio. Dijo. Y yo accedí. Porque ¿qué podía salir mal? Rubén me llevó a un bar en Overbés. De esos con mesas pegajosas y retratos de emigrantes en las paredes. Pidió 2 copas de queimada y brindamos por los que se pierden en el mar. Hablamos poco al principio, del fútbol. Del precio del atún. De cómo Vigo había cambiado desde que el puerto se modernizó. Pero entonces. Con el licor quemándome la garganta. Le conté de Madrid. De las noches solo en un piso compartido. De cómo sentía que mi vida era un ensayo general sin estreno. Él me miró fijo. Apagando el cigarro en un cenicero de lata. Aquí no hay ensayos. Chaval. O nadas o te ahogas. Y su mano. Grande y callosa. Se posó un segundo en mi rodilla bajo la mesa. Fue un roce inocente. O eso me dije. Pero el pulso se me aceleró como si hubiera tocado un cable vivo. Volvimos caminando bajo el paraguas compartido. Sus hombros rozando los míos. ¿Y en el portal? Antes de subir. Murmuró, si necesitas hablar. Ya sabes dónde estoy. Esa noche. En el sofá. No dormí. El fantasma de su tacto me perseguía. Y por primera vez. Me permití imaginar, ¿y sí? Tomás notó algo al día siguiente. Pareces distraído. ¿El viaje te ha dejado tocado? Le mentí. Claro. Con una broma sobre el jet lag emocional.
Pero el daño estaba hecho. Cada mirada de Rubén en la cena se sentía como una promesa rota. Cada silencio compartido en la cocina mientras lavábamos platos. Como un secreto que ninguno osaba nombrar. Yo me decía que era la soledad. El cambio de aire. Pero en el fondo sabía, era deseo. Crudo y sin filtros. El tipo de cosa que te hace cuestionar todo. Y entonces, una semana después, llegó la invitación. Tomás tenía que cubrir un festival en Ourense. 2 días fuera. Quédate aquí. El piso es tuyo. Rubén te hace compañía. Dijo. Y yo asentí. Con el estómago en un nudo. Esa noche. Solos por primera vez. Rubén cocinó, merluza a la gallega. Con patatas revoltas y pimientos que crujían como confesiones. Cenamos en la mesa pequeña. Con una botella de albariño que nos soltó la lengua. Habló de su vida, divorcio reciente de una mujer que nunca entendió el mar. Un hijo que veía los fines de semana. La soledad de los turnos nocturnos en la fábrica. A veces piensas que eres el único que se siente fuera de lugar. Dijo. Y sus ojos se clavaron en los míos. Oscuros como la ría al anochecer. Yo bebí más. Hablé de mi confusión. De cómo Madrid me había hecho sentir invisible. Invisible. Eso es lo peor. ¿No? Que te miren y no vean nada. Respondió él. Y su voz era un ronroneo bajo. Se levantó para servir más vino. Y al volver, su mano rozó mi nuca, apartando un mechón de pelo. El mundo se detuvo. Rubén. Empecé. Pero él ya estaba cerca. Demasiado cerca. Su aliento oliendo a vino y a hombre. SHH. Solo si quieres. Murmuró. Y yo quise. Dios. Como quise. El beso fue un incendio lento, labios ásperos contra los míos. Manos que exploraban con la urgencia de quien ha esperado demasiado. Me levantó como si no pesara. Y en su habitación. Con la puerta entreabierta hacia el salón donde Tomás dormiría al volver. Nos perdimos. Su cuerpo era mapa de cicatrices de trabajo duro. Músculos tensos bajo mi toque torpe. Me susurraba en gallego. Palabras que no entendía pero que me erizaban la piel, meu. Tan meu. Fue rápido. Intenso. Un desahogo que dejó mi alma en carne viva. Después. Tumbados en sábanas revueltas. Fumó un cigarro mientras yo trazaba líneas invisibles en su pecho. Esto no cambia nada. Dijo. Pero ambos sabíamos que era mentira. Al amanecer. Con Tomás de vuelta esa tarde. Fingimos normalidad. Pero el aire del piso se había cargado de electricidad estática. Cada mirada robada en la cocina. Cada roce accidental al pasar el salero. Era una promesa de más. Y yo. Atrapado entre la lealtad a mi amigo y el hambre que Rubén había despertado. Empecé a deshilacharme por dentro. Las semanas siguientes fueron un baile en el filo de una navaja. Vigo. Con su eterna humedad que se te mete en los huesos. Parecía conspirar para mantenernos en esa burbuja frágil. Tomás. Bendito inocente. Seguía siendo el pegamento de mi estancia, me llevaba a rodar documentales improvisados con su cámara vieja. Grabando las caras curtidas de los pescadores en el muelle de Trasanchuda. O a conciertos en la Sala Garufa. Donde la gente bailaba como si el mañana no existiera.
Estás más animado. Cabrón. Vigo te sienta bien. Me decía, palmeándome la espalda. Y yo sonreía, tragándome el nudo de culpa que me cerraba la garganta. Pero la verdad es que cada día era una batalla interna. Por las mañanas, cuando Rubén salía temprano hacia Cangas, yo me despertaba con el eco de su cuerpo contra el mío. El sabor de su piel en la lengua. Me duchaba con agua hirviendo, frotándome hasta enrojecer, como si pudiera borrar las huellas. Tomás notaba mi distracción. ¿Qué te pasa? ¿Pareces un fantasma? Pero lo achacaba al estrés del desempleo. Y yo le dejaba creerlo. Le contaba mentiras piadosas sobre entrevistas falsas en Pontevedra, mientras en mi cabeza repasaba cada detalle de las noches robadas. Porque sí. Hubo más. No todas las noches. Claro, Tomás era un imán para la casa. Siempre trayendo colegas del curro o primos de Moaña para birras improvisadas. Pero cuando el piso se vaciaba, Tomás en una rueda de prensa. O en la biblioteca municipal investigando. Rubén y yo encontrábamos excusas. Ven a ayudarme con las redes en el patio, decía él. Y yo bajaba, con el corazón en la boca, a ese rincón húmedo lleno de aparejos oxidados donde el mundo exterior se oía como un rumor lejano. Allí, contra la pared de piedra fría, nos devorábamos con urgencia de amantes clandestinos, besos que mordían, manos que arañaban, gemidos ahogados en el cuello del otro. Rubén era un torbellino controlado. En la cama, su cama. Siempre la suya. Porque el sofá era territorio de Tomás. Me enseñaba a soltarme. A reclamar lo que quería sin disculpas. No pienses. Solo siente. Gruñía, guiando mi mano por su espalda, marcada por surcos de vida dura. Yo, que había pasado años reprimiendo hasta el más leve roce con un tío en el metro. Me descubría en él como en un espejo roto, fragmentos de deseo que encajaban por fin. Hablábamos poco después, él fumaba. Yo apoyaba la cabeza en su pecho, escuchando el latido que parecía sincronizarse con el mío. Esto es real. ¿Sabes? No es un capricho de verano. Me dijo una vez, trazando círculos en mi omóplato con el dedo. Y yo creí. Porque necesitaba creerlo. Pero la culpa era un ácido corrosivo. Cada vez que Tomás me abrazaba al volver de un turno largo, oliendo a tinta de imprenta y a lluvia, sentía como si me clavara un cuchillo. Él confiaba en mí. Me había abierto su hogar sin preguntas. Y yo le pagaba traicionándolo con el hombre que más quería en el mundo. Su hermano. Joder. Su hermano. Intentaba compensarlo, cocinaba cenas elaboradas, tortilla de patatas perfecta, como la de mi abuela asturiana. Le ayudaba con sus artículos. Incluso salí con él a una manifestación contra la contaminación en la ría, gritando consignas hasta quedarme ronco. Pero nada borraba el secreto. Nada silenciaba la voz en mi cabeza que repetía, eres un hijo de puta. Rubén lo notaba. Claro. Una noche, después de una sesión particularmente feroz de él encima, yo arqueándome como si quisiera fundirme en él, me miró con esos ojos que veían demasiado. ¿Te arrepientes? Dudé. El sudor enfriándose en mi piel. De él. No de ti. Se levantó, desnudo y sin pudor, y se encendió un cigarro en la ventana, mirando la calle vacía.
Tomás es familia. Si se entera, nos mata a los dos. Literal. Habló de su propia lucha, casado por presión familiar. Un matrimonio que duró lo que un chapuzón en la playa de invierno. Me gustaba follar con tíos desde crío. Pero aquí. En Galicia. Eso es como gritar en gallego en el Congreso, te miran como a un bicho raro. Su vulnerabilidad me rompió, lo abracé por detrás, besando la curva de su hombro. Y juramos en silencio que lo mantendríamos enterrado. Pero los secretos en Vigo tienen la costumbre de flotar como niebla en la ría. Una tarde de septiembre. Con las hojas de los plátanos empezando a amarillear. Tomás me pilló distraído en la cocina. Revisando el móvil con un mensaje de Rubén, esta noche. Cuando él duerma. Lo borré rápido. Pero Tomás frunció el ceño. ¿Problemas con alguien? Pareces paranoico. Le quité hierro con una risa forzada, solo spam de ex. Pero el daño estaba sembrado. Esa duda en sus ojos. Fugaz pero punzante. Me perseguía como un perro callejero. Y entonces. La presión empezó a acumularse en otros frentes. Mi madre llamaba desde Gijón. Preguntando cuándo volvería. Si había encontrado una novia decente. Mamá. Estoy bien. Mentía. Mientras Rubén me follaba contra la puerta del baño. Con el agua corriendo para tapar los jadeos. Amigos de Madrid mandaban memes sobre mi exilio gallego. Insinuando que necesitaba una vuelta a la normalidad. ¿Y Rubén? Rubén se distanciaba sutilmente. No por arrepentimiento. Sino por miedo. Tenemos que parar. Murmuró una mañana. Vistiéndose rápido antes de su turno. Esto nos va a joder a todos. Pero sus ojos decían lo contrario. ¿Y yo? Egoísta. Lo besé hasta que cedió. La vi KCHM era esa, la de NN de emociones que no cabían en el pecho. Me despertaba con pesadillas donde Tomás nos descubría. Su cara pasando de la traición a la náusea. ¿Intentaba hablar con Rubén de un futuro y si nos vamos? A Barcelona. Donde nadie nos conoce. Pero él reía amargo. Soy de aquí. Alex. El mar no me deja ir. Y yo me tragaba las lágrimas. Odiándome por querer más de lo que merecía. Una noche. Durante la festa da arribada. Con fuegos artificiales iluminando el cielo sobre la ría. Tomás nos arrastró a los tres a la Plaza del Rey. La multitud bullía, olor a churrasco. Risas ebrias. Parejas bailando al son de gaitas. Rubén y yo nos rozábamos disimuladamente. Un codo aquí. Un muslo allá. Pero Tomás. Con unas copas de más. Nos abrazó a ambos. Sois lo mejor que tengo. Tíos. No sé qué haría sin vosotros. Sus palabras fueron un puñetazo. Me separé un momento. Fingiendo ir al baño. Y vomité en un callejón oscuro. No por el alcohol. Sino por la bilis de la culpa. Al volver. Rubén me miró con preocupación. Pero la fiesta siguió. Bailamos en grupo. Fingiendo normalidad. Pero cada giro era una mentira más. Esa noche. En el piso. Con Tomás desmayado en su cuarto. Rubén me tomó en el salón. Silencioso y desesperado. Como si supiera que era la última vez. Te quiero. Le susurré al oído.
Y él no respondió. Solo me apretó más fuerte. Como si pudiera grabarse en mi piel. Pero el destino en Vigo no perdona los engaños. 2 días después. Todo se fue a la mierda. El olor a café quemado me despertó esa mañana de octubre. Con la lluvia golpeando las ventanas como dedos impacientes. Me incorporé en el sofá. Con la cabeza palpitante de una resaca emocional más que etílica. Y vi a Tomás en la cocina. Removiendo una olla con furia contenida. Rubén ya se había ido, su turno empezaba al alba. Dejando el piso en un silencio que pesaba como plomo. Buenos días. Dormilón. Dijo Tomás. Sin volverse. Pero su voz tenía un filo que no reconocí. Me acerqué. Frotándome los ojos. Y noté el móvil en la encimera. Pantalla hacia arriba. Mi móvil. El corazón se me paró. Un mensaje de Rubén. No borrado a tiempo, anoche fue demasiado. No más. Por él. Tomás lo había visto todo, los chats acumulados. Las fotos borrosas que nos habíamos mandado en momentos de debilidad. Las confesiones a medianoche. Explícame esto. Alex. Explícame por qué coño mi mejor amigo está follando con mi hermano a mis espaldas. El mundo se derrumbó en ese instante. Intenté balbucear excusas, no es lo que parece. Fue un error. Pero las palabras se me atascaban en la garganta como espinas. Tomás no gritó, eso habría sido más fácil. En cambio, su cara se endureció. Los ojos verdes volviéndose de un gris tormentoso. Como el cielo sobre la ría antes de una galerna. Sal de aquí. Ahora. Lo dijo con calma. Recogiendo mi maleta del armario y lanzándola al suelo. Ropa desparramándose como mis mentiras. Corrí al baño. Cerré la puerta y vomité bilis y lágrimas. El espejo devolviéndome un rostro pálido. Ojeroso. De traidor. ¿Cómo había llegado a esto? Recordé las primeras semanas. La calidez de la amistad. Y ahora todo reducido a este vórtice de dolor. Tomás aporreó la puerta una vez. 2. Y luego silencio. Salí temblando. Maleta en mano. Y él estaba en el salón. De espaldas. Fumando un cigarro que nunca se permitía. No quiero verte nunca más. Y dile a Rubén que es un puto cobarde por no decírmelo él mismo. La calle me recibió con un sirimirlo implacable. Empapándome hasta los huesos mientras arrastraba la maleta por las cuestas de la zona vieja. Llamé a Rubén desde un banco en la Alameda. Voz rota, se enteró. Todo. Su respuesta fue un suspiro largo. Como el viento en las dunas de Bayona. Ven a la conservera. Hablamos. Cruzar la ría en el ferry fue una eternidad, el agua gris reflejando mi caos interior. Familias riendo en la cubierta mientras yo me sentía un paria. Rubén me esperaba en el muelle de Cangas. Con el mono de trabajo manchado de aceite y escamas. Barba sin afeitar. Me abrazó fuerte. Ajeno a las miradas de los compañeros. Y caminamos hasta su piso diminuto. Un cuchitril sobre una panadería que olía a pan recién horneado y a soledad crónica. Allí. Entre muebles IKEA desmontados y pósters de fútbol raídos. Se rompió el dique. Lo jodimos todo. Sollocé. Y él me acunó como a un niño. Besándome la frente. No. Tú no. Yo sabía que esto pasaría.
Siempre pasa. ¿Habló entonces? Por primera vez sin filtros, de su juventud en Vigo. De los primeros besos robados con un marinero en el barco escuela. De cómo su padre, un viejo falangista, lo había molido a palos cuando lo pilló con un chico en la playa de Rodas. Me casé para callarlos. Para ser normal. Pero tú me recordaste que se puede ser otra cosa. Sus palabras eran bálsamo y veneno, me dolía saber que yo era solo un catalizador. No el destino. Hicimos el amor esa tarde. Lento y triste. Como un adiós disfrazado de pasión. Sus manos temblaban en mi cintura. Mis uñas se clavaban en su espalda, dejando marcas que durarían semanas. Quédate esta noche, suplicó. Pero yo negué. Porque quedarme era prolongar la agonía. Regresé a Vigo al atardecer, con el ferry bamboleándose como mi alma. Me instalé en un hostal cutre cerca de la estación. Un cuartucho con vistas a un parking y sábanas que olían a desinfectante. Pasé la noche en vela, escrollando fotos antiguas en el móvil, Tomás y yo en la playa de Samil. Rubén de fondo, sonriendo inocente. Mandé un mensaje a Tomás, lo siento. Te quiero como a un hermano. Por favor. Hablemos. Nada. Silencio de plomo. Los días siguientes fueron un limbo gris. Intenté contactar a Rubén. Pero sus respuestas eran secas, dale tiempo. Y a ti también. Salí a caminar por Vigo como un zombi, subí al monte do Castro. Donde los eucaliptos susurraban secretos al viento, me perdí en el Museo do Mar. Tocando maquetas de barcos que parecían metáforas de mi naufragio. Comía solo en bares de ración, pidiendo navajas a la plancha que se me atragantaban. Y cada noche, en la cama estrecha del hostal, me masturbaba recordando a Rubén, culpándome por el placer y el dolor entrelazados. La ciudad, que antes me había abrazado, ahora me escupía. Pasaba por el piso de Tomás y veía luces encendidas, sombras moviéndose. Pero no me atrevía a llamar. Un día, en el mercado, lo vi de lejos, comprando berberechos, riendo con una vecina. Parecía intacto, pero sus hombros caídos lo delataban. Quise acercarme, suplicar perdón. Pero mis pies se clavaron al suelo. En cambio, llamé a Rubén. Desesperado. Necesito verte. Quedamos en la playa de Obao. Al anochecer. Con el sol hundiéndose en el Atlántico como un corazón herido. Allí. Sentados en la arena húmeda. Con las olas lamiendo nuestras botas. Hablamos de verdad. Tomás me odia, dijo Rubén, tirando piedrecitas al agua. Me llamó anoche. Dijo que soy un monstruo, que destruí su mundo. Lágrimas rodaron por sus mejillas curtidas. Y yo las sequé con los pulgares, besándolo salado. No eres un monstruo. Somos humanos. Joder. Pero sus palabras siguientes me helaron, tú te vas. Alex. Vuelve a Madrid. Empieza de cero. Yo me quedo aquí. Con el mar y mis pecados. Esa noche. En su piso de Cangas. Nos amamos con la ferocidad de los condenados, cuerpos chocando como olas contra acantilados. Gemidos que eran lamentos. Al amanecer.
Me fui sin despedirme. El ferry cruzando la ría como un puente roto. En Vigo. Alquilé un piso compartido en Colla. Un barrio obrero de bloques grises y niños pateando pelotas contra las paredes. Encontré curro en una radio local. Narrando noticias de tráfico y mareas. Voz neutra que ocultaba el torbellino dentro. Pero el vacío crecía. Tomás me bloqueó en todo, Rubén espaciaba los mensajes hasta que cesaron. Me convertí en un fantasma de mí mismo, salidas solitarias a pubs gays en la calle Arenal. Donde besaba a extraños para olvidar sabores familiares. Pero nada llenaba el hueco. Una noche. Borracho de orujo. Marqué el número de Tomás. Por favor. Sollocé al buzón de voz. Fui un idiota. Te echo de menos. Al día siguiente. Borré el mensaje. Pero el daño estaba hecho. El punto de no retorno llegó una semana después. Cuando Rubén me llamó. Voz quebrada, vuelve. No puedo sin ti. Y yo. Contra todo sentido. Crucé la ría de nuevo. Directo al abismo. El viaje en ferry esa tarde fue un purgatorio lento. El agua de la ría salpicando la cubierta como lágrimas contenidas. Llamé a Rubén desde la borda. Viento azotándome la cara, ¿dónde? En casa. Ven ya. Su voz era un hilo tenso. Y yo. Con el pulso acelerado. Ignoré las alarmas en mi cabeza. Cangas me recibió con su puerto bullicioso, barcos descargando redes. Olor a algas y gasoil. Y subí la cuesta empinada hasta su piso. Cada paso un eco de la primera vez que crucé ese umbral. Rubén abrió la puerta con los ojos rojos. Barba de 3 días y una camiseta arrugada que olía a él, mar y humo. Me arrastró dentro sin palabras. Cerrando con un portazo que resonó como un veredicto. No puedo más. Murmuró. Presionándome contra la pared. Besándome con hambre desesperada. Sus manos eran urgentes. Desabrochando mi camisa como si quisiera desollarme vivo. Y yo respondí igual. Mordiendo su labio hasta saborear sangre. Caímos en la cama deshecha. Cuerpos entrelazados en un baile frenético, él encima. Yo debajo. Cambiando posiciones como quien busca el centro de gravedad perdido. Quédate. Jadeaba entre embestidas. Quédate conmigo. Y yo. Perdido en el calor de su piel. Susurré, sí. Joder. Sí. Pero el clímax no fue físico, fue el silencio después. Cuando yacíamos exhaustos. Sudor enfriándose en la penumbra. Encendió un cigarro. La llama del mechero iluminando surcos en su cara que no había visto antes. Tomás vino ayer. Mi estómago se contrajo. Me echó en cara todo, que soy un egoísta. Que destruí su confianza. Dijo que si no te dejo. Me pierde para siempre. Lágrimas silenciosas rodaron por sus mejillas. Y yo las sequé. Pero el pánico me atenazaba. ¿Qué vas a hacer? Se incorporó. Mirándome fijo, elegirte a ti. A la mierda todo. Esas palabras fueron un terremoto. Por primera vez. Rubén ponía nuestra historia por encima de la sangre. Y yo. En lugar de euforia. Sentí terror. Porque elegir significaba romper. Y romper en Vigo era como partir una ola, salpica a todos. Pasamos la noche hablando.
Planeando como fugitivos, nos mudamos a A Coruña. O a Santiago. Empiezo de cero en otra conservera. Tú buscas curro en prensa. Sus manos entrelazadas con las mías eran ancla. Y por un momento. Creí en el sueño. Hicimos el amor de nuevo. Lento esta vez. Explorando como si quisiéramos memorizar cada curva. Cada suspiro. Al amanecer. Con el sol filtrándose por las persianas rotas. Llamé a Tomás. No por cobardía. Sino por cierre. Tenemos que hablar. En persona. Su respuesta fue un bufido, en el Castro. Media hora. Colgué. Beso a Rubén en la frente y vuelvo pronto. Y crucé la ría de nuevo. El ferry un transbordador entre mundos. El monte do Castro estaba envuelto en niebla matutina. Eucaliptos goteando agua como venas abiertas. Tomás esperaba en el mirador. De espaldas al Atlántico. Manos en los bolsillos de su chaqueta vaquera. Cuando me vio. Su cara fue un mapa de dolor, ojos hinchados. Mandíbula tensa. Habla. Dijo. Voz ronca. Tragué saliva. El aire frío quemándome la garganta. Lo siento. ¿Fue? No sé cómo empezó. Pero sé que te traicioné. Eres mi hermano. Tomás. Más que sangre. El río. Amargo. Pateando una piedra que rodó al vacío. ¿Hermano? Dice. ¿Sabes lo que más duele? Que lo vi venir. Tus miradas. Sus silencios. Pero confié. Confié en ti. Lágrimas rodaron por su cara. Y las mías siguieron. Rubén me eligió a mí. Confesé. Voz temblorosa. Vamos a intentarlo. Juntos. Tomás se giró. Ojos llameantes, eres un cabrón. Mi hermano. Joder. Mi hermano. ¿Sabes lo que es crecer idolatrándolo? Él me enseñó a montar en bici. A no tenerle miedo al mar. Y tú lo perviertes todo. Sus palabras eran navajas. Cada una hundiéndose más profundo. Intenté tocar su hombro. Suplicar perdón. Pero me apartó como a un perro sarnoso. No vuelvas a llamarme. No existes para mí. Bajó la cuesta corriendo. Desapareciendo en la niebla. Y yo me quedé allí. De rodillas en el barro. Sollozando como un crío. El viento llevaba ecos de gaitas lejanas. Burlándose de mi ruina. Regresé a Cangas roto. Pero Rubén me reconstruyó con brazos fuertes y besos que sabían a futuro. Empaquetamos sus cosas esa semana, cajas de fotos familiares que él apartaba con cuidado. Redes de pesca que enrollaba como promesas. Empezamos limpio. Dijo. Y yo asentí. Aunque el peso de la pérdida me aplastaba. Alquilamos un piso en Oleiros. Cerca de A Coruña. Un sitio modesto con vistas al mar pero sin la sal de Vigo. Rubén encontró trabajo en una fábrica de sardinas. Yo en un periódico local escribiendo sobre cooperativas pesqueras irónico. Pero pagaba facturas. Los primeros meses fueron miel envenenada. Despertábamos enredados. Follando con la novedad de lo prohibido hecho real, él explorando mi cuerpo al alba. Yo trazando mapas en su pecho con la lengua. Cocíamos cenas gallegas con grelos.
que él preparaba con manos expertas. Y paseábamos por la playa de Santa Cristina. Manos entrelazadas sin miedo. Esto es libertad, murmuraba Rubén. Y yo lo creía. Porque en sus ojos veía mi reflejo, no más sombras. Solo luz cruda. Pero el pasado es un anzuelo clavado. Tomás no respondía mensajes. Pero oía rumores, había dejado el piso. Mudándose con una novia a Pontevedra. Hundido en birras y silencios. Rubén lo llamaba. Suplicando, hermano. Por favor. Pero el buzón de voz era su único interlocutor. Una noche. Ebrios de vino de Obierzo. Rubén se derrumbó, lo perdí por ti. ¿Valió la pena? Lo abracé. Besándolo hasta ahogar dudas. Pero el veneno se filtraba. Y entonces. El clímax estalló no con gritos. Sino con una carta. Llegó un viernes. En sobremanila dirigido a Rubén, letra de Tomás. ¿Temblorosa? La abrió con manos blancas. Y yo leí por encima, no te odio. Duele demasiado para odiar. Pero no puedo verte. No con él. Vive tu vida. Pero sin mí. Rubén leyó en silencio. Cara impasible. Y luego rompió el papel en 1000 pedazos. Esparciéndolos como confeti amargo. Se acabó. Dijo. Y en sus ojos vi la fractura, el hombre fuerte hecho añicos. Esa noche no dormimos. Caminamos por la playa hasta el amanecer. Olas lamiendo nuestros pies descalzos. Y hablamos de todo, de miedos. De sueños postergados. De cómo el amor gay en Galicia es un acto de rebeldía. Te elijo cada día. Le dije. Y él sonrió. Triste, yo también. Pero el precio. Joder. El precio. Nos besamos bajo las estrellas. Sal y lágrimas mezcladas. Y por un instante. El mundo fue nuestro. Pero el clímax no resuelve, hiere más profundo. Al día siguiente. Rubén se levantó cambiado, distante. Como si hubiera enterrado una parte de sí. Yo lo perseguía con caricias. Con palabras. Pero él se escabullía. Necesito tiempo. Decía. Y yo asentía. Aunque el pánico me roía. Semanas después. En una cena con colegas de su curro tipos rudos de la costa. Bebiendo queimada y contando chistes verdes. Rubén se emborrachó. Volvimos tambaleantes. ¿Y en el piso? Me empujó contra la pared, fóllame como la primera vez. Hazme olvidar. Lo hice. Salvaje y posesivo. Pero al final. Sollozando en mi cuello, echo de menos a mi hermano. Y ahí. En ese quiebre. Supe que el verdadero clímax no era la elección. Sino la pérdida irremediable. Los meses en Oleiros se estiraron como chicle viejo. Pegajosos y sin sabor. El piso. Con sus paredes blancas y vistas al mar que antes parecían promesa. Ahora era jaula, ecos de risas que no llenaban el espacio. Platos sucios apilados como reproches. Rubén se levantaba al alba para su turno. Besándome la frente con labios fríos. Y volvía exhausto. Oliendo a sardinas y a derrota. Cenábamos en silencio, caldo gallego que yo intentaba animar con pullas. Pero él solo asentía. ¿Y la cama? ¿Qué había sido altar? Se convirtió en campo minado,
Sexo mecánico. Miradas evasivas. Susurros de «te quiero» que sonaban a rutina. Intenté reavivar la llama. Planeaba escapadas, un fin de semana en las Islas Cíes. Remando en kayak entre aguas turquesas. Donde nos besamos como recién descubiertos. El sol dorando su piel hasta que parecía de bronce. «¿Recuerda esto?», le decía, trazando constelaciones en su espalda con dedos alados. Él reía. Fugaz. Y por horas éramos felices, él contándome leyendas de meigas. Yo inventando futuros donde vivíamos en una casita en Finisterre. Criando gatos y plantando viñedos. Pero al volver a la rutina. La sombra regresaba, llamadas ignoradas a Tomás. Fotos familiares que Rubén escondía en cajones. Mi curro en el periódico era salvavidas precario, artículos sobre la pesca sostenible. Entrevistas a cooperativistas que me recordaban a él. Un día, cubriendo una protesta en A Coruña contra los vertidos industriales, vi a Tomás en la multitud. Pelo más largo. Barba descuidada. Megáfono en mano gritando consignas. Nuestros ojos se cruzaron un segundo dolor. Rabia. Un destello de añoranza. Y él se giró. Desapareciendo entre pancartas. Corrí tras él. Gritando su nombre. Pero la poli cargó. Y lo perdí en el caos. Esa noche. Se lo conté a Rubén. Esperando catarsis. Pero él solo murmuró, «déjalo ir». Y se encerró en el baño. El agua corriendo largo rato. El desgaste nos comía vivos. Discutíamos por tonterías, yo queriendo salir a Pubs Guys en la noche coruñesa. Él negando con «no estoy listo», yo presionando por terapia de pareja. Él riendo amargo en Galicia. Los maricas no van al psicólogo. ¿Se emborrachan? Una noche. Después de una bronca por su rechazo a un abrazo, «no me toques ahora». Joder. Me fui a dormir al sofá. Lágrimas calientes en las mejillas. Me desperté con su mano en el hombro, «lo siento». Es que duele todo. Me arrastró a la cama. Y follamos despacio. Reconectando con ternura frágil, sus dedos enredados en mi pelo. Mis labios en su clavícula. Susurros de perdón en la oscuridad. Pero el verdadero pago vino de Tomás. Una carta llegó meses después. Esta vez a mi nombre. Reenviada desde Vigo. La abrí temblando, «no te odio, Alex. Odio lo que hicisteis. Pero más odio no poder borraros. Rubén es sangre. Tú eras familia. Elegid bien. Porque el mar no devuelve lo que se pierde». Palabras que cortaban como krill. Se lo mostré a Rubén. Esperando puente. Pero él la leyó y la quemó en el fregadero. Llama danzando en sus ojos. No hay vuelta atrás. Esa noche. Bebió solo en la terraza. Mirando las luces de la bahía. Y yo supe que la onda era irreversible. Empecé a sanar a pedazos. Me uní a un grupo de apoyo LGBT en A Coruña, tíos como yo. Gallegos y no. Compartiendo historias en un local con olor a café y carteles de orgullo. Allí hablé por primera vez de mi represión. De cómo Vigo me había roto y rehecho. El amor no es traición si es verdadero. Dijo un chico de Lugo. Y lo repetí como mantra. Rubén rechazó venir, «eso es para blandos». Pero yo insistí. Y una noche cedió. Sentándose mudo en la esquina. Barba escondiendo vergüenza.
Poco a poco, él también cedió. Empezó a llamar a Tomás. No suplicando, sino contando: hoy pillamos una tormenta en la ría. Como aquella vez en Bayona. Silencios al principio. Pero respuestas secas: cuídate. Fue un hilo fino. Pero creció. Yo escribía cartas a mi yo pasado. Quemándolas en la playa: perdón por esconderte. Y en la cama. Recuperamos intimidad, no solo sexo, sino caricias perezosas. Conversaciones hasta el alba sobre miedos, su pánico a envejecer solo. Mi terror a ser el otro para siempre. Pero el precio era palpable. Rubén adelgazó. Ojeras permanentes, yo. Hiperactivo. Llenaba silencios con planes. Una visita sorpresa a Vigo sin avisar. Nos encontró de frente con Tomás en el puerto. Awkward como un mal guión, saludos torpes. Miradas esquivas. Pero Tomás abrazó a Rubén breve. Murmurando: bien visto. Hermano. A mí. Un asentimiento, no olvido. Pero sigo. Fue victoria pírrica. Pero victoria. Sanábamos. Sí. Pero con cicatrices. Rubén soñaba con Tomás de niño. Despertando sudado, yo. Con culpas que me ahogaban en sueños. Pero cada mañana. Su beso al irse: vuelve pronto, era recordatorio: elegimos esto. Vivir auténticos. Aunque duela. Un año después. En nuestro aniversario, marcado con una cena de percebes en una marisquería cutre. Rubén sacó un anillo simple. De plata con grabado gallego: Meumar. No es boda. Pero es nuestro. Lágrimas mías. Risa suya. Y follamos en el coche aparcado. Niebla cubriéndonos como velo. El precio: Tomás en la periferia. Vigo como herida abierta. Pero el regalo: nosotros. Reales. Respirando. Hoy. 2 años después. Oleiros es hogar, el piso ahora con plantas en las ventanas, hortensias azules que Rubén riega con devoción. Y un gato callejero que ronronea en mi regazo mientras escribo esto. Rubén ha subido en la fábrica. Supervisando turnos. Barba recortada y una sonrisa que ya no se fuerza. Yo dirijo una sección en el periódico. Cubriendo historias de resiliencia gallega, marineros que salvan ballenas. Activistas contra el cambio climático. Nuestras vidas se entrelazan como raíces de castaño, rutinas compartidas, desayunos de pan con tomate y café solo. Escapadas a las Rías Baixas. Donde follamos en hamacas bajo estrellas. Sus manos en mi cintura como anclas. Tomás. Tomás es fantasma benigno. Hablamos cada mes. Llamadas breves pero sin veneno, él en Pontevedra. Con una novia que pinta murales. Cubriendo política local. Os vi en las noticias. Protestando por las mareas rojas. Parecíais felices. Dijo una vez. Y Rubén respondió: lo estamos. Ven cuando quieras. No ha venido. Pero el puente existe. Frágil como cristal de mar. La sanación no es lineal, hay recaídas. Noches en que Rubén se despierta gritando nombres de un pasado que no suelta. Y yo lo abrazo hasta que el sueño vuelve. Días en que dudo somos suficientes. Y él me besa. Gruñendo: somos todo. He aprendido que el amor LGBT en esta tierra brumosa no es cuento de hadas, es lucha diaria contra prejuicios susurrados en bares.
Familias que fingen no ver. Una sociedad que te tolera pero no celebra. Pero en esa lucha encontramos fuerza, orgullo en las marchas de A Coruña, donde marchamos de la mano. Arcoíris en el pecho, intimidad en besos robados en el mercado. Donde vendedores guiñan el ojo. Vigo es herida que cicatriza. Volvemos a veces. Solos o juntos. Paseando por la ría sin dolor punzante. La última vez. En la playa de Samil. Rubén recogió una concha pulida y me la dio, como nosotros. Batida por olas. Pero entera. La guardo en el bolsillo. Talismán contra tormentas. ¿Y ahora? Mirando el mar desde la terraza. Con su brazo alrededor de mi cintura y el sol poniéndose en fuego naranja. Me pregunto, ¿valió la pena el caos? Sí. Porque en el fondo, el drama no fue la traición, sino el despertar. Aprendí que el amor no pide permiso, exige coraje. Que la familia se elige. Y a veces se pierde para renacer. Que en Galicia, bajo cielos grises, el corazón late más fuerte. Rubén me besa el cuello. Murmurando, ¿en qué piensas? Sonrío. Girándome, ¿en qué te elegiría 1000 veces? Él ríe. Bajo y ronco, y yo a ti. Cabrón. Nos perdemos en un beso que sabe a sal y promesas. El Atlántico testigo eterno. Y si el destino pregunta al final, ¿traicionaste por amor? ¿Arrepentido? Respondería, no. Porque vivir falso es muerte lenta. Y yo. Joder. Yo elijo vida.